Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu. Jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Iyatu iya, Pak, de napaja paringerrangeng. Angajiki matteru, angajiki. Ya, aja mota pallau lisu, berarti tak mengaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, ya ko baja pasti tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai matteru. Aja taparewai, baca matteru, gangka temma, ya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca matteru, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Iya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappatemma Korangngi, temma bami Koran, alhamdulillah temma ni natutu si nappa si naparewa. Itu. Tapi ko temmai Korangngi, rewaki, aja langsung tatutu. Kan makkiro, pada mia tu makkada makkunrai bebas pitte pintunna suruga, appa napigau, nomoro siddi najagai sempajang parellunna, yang kedua puasa wajibna, yang ketiga syahwat, yang keempat ridhonya suami. Na dena magampang iya tu. Tapi makkada Nabitta, ko mulle jama iya tu appai, iko meni bappitte, kega pintunna suruga memola tama, tabbukka maneng. Idi pani meki lalo kiri, lalo sampi, lalo ko, pokokna tola tama, tapi pigau iya appai. Nah, makkiro. Nasaba maka rajingi, makkunrai paling susah menjaga syahwat. Susah, itan gare makokoe. Mappammulai pakeangnge. Dena namanutup, mabbukku mani. Iya. Rajin lo massempajang, rajin to lo jogging. Tapi mallejimi. Iya. Tapi de to gaga ko Sidrap de gaga. Hah? Engka. Idi mitu makkada, de ya nengka witai. Iya. Ini kuncinya. Kemudian yang kedua kan sholat fardu tadi. Syahwat, yang kedua sholat fardu. Iya sempajang parellu makkunrai iya marajito tu. Nasaba mage, utamanya ketika dia haid. Kadangkala tu makkunrai, nadapi wettu sempajang, engka kasi jamanna, aga jamanna, mannasui. Jaji natunda, de mungkin nasalai iyaro, mattangangi mabbissa penne. Jarang makkunrai tu makkada mattangangi mabbissa penne, nabatta uwe tappa napalenna penne, nanappa lao massempajang, purapi nappa napatterru de. Palinga iya mi maega makkada purapi ye. Iya, iya makkitu. Nah, ada bahayanya itu makkunrai. Aga bahayana? Karena ko tamai wettu sempajang, misalnya sempajang loro tette 12 lewat 30. Natama sempajang loro, sudah jam 12.30 tama duhur. Tapi mannasui. Naselesaikangi jolo nanrena. Sisenna nadapi tette 1 halangengngi. Na depa nassempajang loro. Meloi massempajang, de nacocok. Nasaba dia dalam keadaan haid. Maka ketika mendapati hal seperti ini, maka iya tu makkunraie, waji'i natolai sempajanna ketika dia berhenti haid. Wajib itu diqadha. Jadi iya ko pajaki haid, langsung tatolai iyaro na sempajang loro. Misalna mangaribi pajaki haid, laoni dio paccing, assempajang mangaribi ni jolo. Selesai massempajang mangaribi, langsung tatolai iyaro sempajang loroe purae, de tajamai gara-gara tatundai. Itu niatnya qadaan. Iya. Engkami tau panrita makkada, iya ko sempajang itolai di malam hari, itu suaranya dikeraskan. Walaupun dia sholat yang disirkan suaranya. Engka tau panrita pala makkada pake iyaro kaidah. Makkada ko sempajang loro na wenni tolai, parajai saddamu. Makotoro sebalikna, iya ko sempajang issa na esso mutolaiwi, aja umpeladdai saddamu. Makkiro. Jadi idi makkunraie, yo porone kade tona halangeng. Iya. Makkunrai mi. Jadi upaseng idi makkunrai ero apa itu sempajangnge kan tellumi, Bu. Adaan wettunna. Qadaan tania wettunna. Iadatan mengulang. Kan tellumi. Tellumi tu niatna. Yako makkedaki usolli farda salati duhur arba'an mustaqbil al-qiblati adaan. Berarti wettunna tonroi jamai. Yako makkedaki adaan. Yako makkedaki qadaan, berarti taniana wettunna. Assara mani nappaki massempajang loro. Atau pada yaronna, ketinggalangi sempajang, kemudian haid, pajaki halangan, langsung mandi, kemudian kerjakan sholat ini. Akkedaki qadaan, karena taniana wettunna, karena mengqada. Atau iadatan, yasengnge iadatan mengulang. Puraki massempajang loro ko masigi ceddi ditta, tiba-tiba puraki mabbere selleng na massikkiriki, engka tau tama, dua sibawa, memang bere jama sempajang loro, weddingi makkedde maccio, ulangi sempajatta, nasaba onna massempajang ceddiddiki. Tapi meloki lolongeng pahala banyak, maka berdiri untuk lakukan sholat duhur. Tapi aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, tapahani kan? Katellumi. Gitu. Iya, jadi iya ko demo patapahangi makunru tongengi. Tette siaga ni? Mana kajangi romelo ni tette tellu. Moni moko tama issai ka? Tamani? Ode topa? Iya. Iya. Kemudian, na, kan mabbicara teppa kiona to, jadi usahakan. Jadi untuk melengkapi keimanan itu mega, Pak Bu. Sikiri mesti dijaga. Jaga sikiri. Yang kedua juga bisa dijaga wudu, jenne. Apa namo tu jenne engka to laleng tanpa hisab. Itu ko jenne. Ko puraki majjenne, baca surah Al-Qadar itu tiga kali. Itu saya dapatkan dalam satu riwayat, mengatakan siapa yang membaca surah Al-Qadar tiga kali setiap selesai berwudu, maka dia masuk surga tanpa hisab. Iya. Setelah membaca doa wudu. Iya, jenne iya. Jadi namo tu jalur wudu ada juga. Tapi syukuruki narekko termasuk orang yang selalu membaca Al-Quran. Itu ya, Pak, dena paja paringerang. Angajiki materu, angajiki. Ya, jamota pallau lisu, berarti tak mengaji. Baca surah Al-Baqarah, lima ayat pertama, ya ko baca pasti tabaca si lima ayat berikutnya, bajanna si tatambai si lima, tatambai materu. Aja taparewai, baca materu, gangka temma, ya ko 5 taung inappa temma, taroni. Baca materu, supaya apa? Orang meninggal akan menghadap itu sesuai dengan bacaan Al-Quran yang terakhir dia baca. Jadi, tabaca mui materu, baca materu, ya ko sitaung, 2 taung, inappa temma, de namarigaga. Yang penting materu bacata. Ya ko meni temma, assempajang sunna ki dua rakang, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru khatamkan Al-Quran, nappaki millau doang. Karena itu 70.000 malaikat itu turun. Cuma mega tau ko mappa temma korangi, temma bami koran, alhamdulillah temma ni natutu sinapa sinapa rewa. Itu. Tapi ko temma i korangi rewa ki, aja langsung tatutu. Qul a'udzu birabbin nas, aja langsung tatutu koro. Rewa ki male suratul Fatihah, nappa tala suratul Baqarah, gangka humul muflihun. Supaya sisambungi matteru angajiangetta. Iyanatu ampai ko mappatemma korangngi hatmil Qurangngi tauwe, yakko sampai ko Qul a'udzu birabbin nas, rewe'i malai Fatihah siba surah Al-Baqarah. Nasaba magai, aja kammeng lettu'i korammu, na dena narewa. Kamakkiro, iya ko mateki tercatat dia akan kembali menghatamkan. Iyanaro yaseng mengaji teppettu. Pada ko makkeda sempajang teppettu, iyana to mabbere selleng ini akan memanni massempajang pada berikutnya. Kamakomiro. Pada matu ko massempajang issaki, niakan memanni untuk massempajang subuh. Jaji kenro-kenroki jokka, tette tuli makkappala jokkata, tarikan napas semua berpahala, nasaba kita menuju ke sholat. Iya miko itu tu, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," de nisambung, idi na tau rogi ladda. Massikkiripi nangka talolongang. Yo poko iniakang ini pasti sambung, massambung matteru ya tu. Jadi namo tinrota terhitung to ibadah karena tidurnya untuk sholat. Kan makkiro. Iyaro tapake, mampasiterru, pada di tapassaparie. Iya ko meki kenro sisaparie minggu pemeng. Taniakan memang ni lo massapari. Iya ko mateki tuli jala pahalana. Magai, makkeda pura mannia'ni mau melakukan kebaikan. Karena Nabitta mato makkeda, nigi-nigi tau mannia pigau ciddi deceng, taccata'ni sesena Puang Allah Ta'ala. Walaupun dia belum melakukan. Iya miko napigau'i, ikali 10-i. Iyanaro yaseng sempajang teppettu, jenne teppettu, ko maneng itu. Sikkiri teppettu, passidakka, semua itu. Aja takkeda pura niat bereng itu tu, de, niatkan memang tu untuk kesinambungannya. Supaya jalan terus. Mangajiki makkoto, pakkasiwiatta makko maneng. Makanya ko to melo Juppandang. Massempajang subuh ni ko masigi ta sedde bolata. Niatkan memang ni makkeda tette seko matu jokka e. Okko ka matu massempajang loro e. Misalnya Mangkoso, niatkan memang ni, saya akan sholat duhur di Mangkoso. Jadi ko dalam perjalanan, kecelakaan okko misalnya datae. Mateki, palinga makkedami Puang Allah Ta'ala, tanya malaikat na kenri pole yanu dan mau dia kemana? Makkeda malaikat, pole na massempajang subuh ko masigi sedde bolana, melo illau Mangkoso massempajang loro, makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang tu nangujui, patamangnga suruga. Kamakomi tu. Iya ko to melo jokka aja na tuli iyaro warungnge ingerra, keloki matu le pamanre wae, katau jokka tuli anre mi tuli nama-namai. Kan begitu. Makanya Isra Mi'raj itu yang disebutkan dalam ayat cuma dua, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabi itu lari ke Madinah, ke Bukit Tursina, ke Baitul Lahmi, baru masuk ke Masjidil Aqsa. Maka ini teppu dari masjid ke masjid supaya langkahmu semua menuju ke masjid supaya selamat ko. Nah, makkomiro. Jadi kenro-kenro ki melo, kayak saya ini. Malam ini saya akan berangkat ke Makassar, ke Kutai Timur. Jadi makkoro uniaka memang ni, okko udapi massempajang subuh mate, okko ka massempajang loro, pura uniaka memang ni. Makanya ya, madari mabbalaka. Ya kan, begitu. Jadi kita yakin betul itu. Nah, de, na pura iniakan ni, na sisumpung itu. Kalau kita meninggal, semua mestinya begitu, Pak. Aja jena iyaro makkeda meka lao kantoro matu meka belo-belo mi tu lino mi tu. Akhiratmu pasti sambung. Anamo mujama ya loki galung ya loki dara e mancaji ibadah manatto. Nasaba sebenarnya kita menuju ke salat. Cuma engkami aga-aga ijama ri pallawangenna. Iyanatu tau tetti pusatna mancaji jihad di hadapan Allah. Karena semua gerakannya itu bernilai ibadah. Iyanatu nakkeda pattarekae, engka tu tau de nassikkiri, tapi sininna kedo-kedo watakkalena mancaji sikkiri maneng. Iyatu namassu. Iya. Nah, ini yang kadang tidak dipakai. Apa iya ko sempajangnge memelo ireke 5 menit massempajang mangaribi, 5 menit massempajang issa, subuh 5 menit, loro 5 menit, assara 5 menit, 5 kali 5, 20 mi 5 menit. Iya tak gosip sijak bangkeroni. Manassa. Kan begitu. Namu iyaro 5 menit, iya ko to massempajang bere jamaah, 5 menit lah. Iya ko massempajang ceddi, apalagi ko makkeda tajang cinampa wassempajang, wow, cinampa tong. Maderri sisambung-sambung. Padahal mestinya itu ko to massempajang ceddi. Nappani ipatengngaki. Iya, nappani patengngaki. Apa makkeda tu Sayyidina Ali siba Ibnu Abbas, makkeda iya tu Nabitta, ko meko mitai sempajanna maka tennang, iya tui metta, iya tui metta suju, iya tui tennang, iya ko matakko laddai. Iya napole mammusu, iya napole malaleng mabela, nassempajangi na liwe tennanna Nabitta, nala istirahat memang toi. Teddeng maneng tekkona narekko suju. Iya. Yopu idi ko to matekko nappa nia mabbilla. Ko pada meni manu mappitto e. Kan gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi jalur-jalur keselamatan itu maka moega, Pak Bu. Makanya kan makkadaka iya ko idi Pastafaria de tatama suruga macilaka tongeng. Cilaka tongeng. Agama natu natuli lalu mo decengina. De to tama kan? Iya. Dan Nabi itu kan sudah membelok semua. Pura maneng natutu Nabitta. Kenri wedding tama ranaka ummakku pura maneng nabelok. Pura maneng nabelok, kenri wedding icalla. Pertama sakaratul maut. Yang kedua laleng kuburu. Pak manessa tong kepacalla kuburu. Aja takkeda aga buru, aga icalla. Pak mega tu tau makkeda aga buru, aga icalla. Na manessa tong kahaddesanna Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iya tu tinroe massilessurengngi siba mateangengnge. Ite gere tau matinroe. Pak, iyaro napaui Nabitta karena adanya yang membantah azab kubur itu. Saya dapat beberapa penjelasan itu, makkeda engka tau bante azab kubur e, makkeda Nabitta, "An-naumu ahul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangeng. Ite gere tau matinroe. Iya ko tagakatulu-tulu igasa, iya ko moto mapeddi maneng alelena, padahal okko mi ase'na kasoro e matinro. Katulu-tulu nalellung asu, asu jangeng. Moto poso padahal nalari. Berarti apa? Ruh jasad bisa tersiksa ketika ruh dalam keadaan tersiksa. Itu kuncinya, Pak. Jadi kita paham ya, kuncinya itu. Jadi aja takkeda aga buru, aga icalla de. Itu kuncinya. Tapassadia aleta. Manessa. Tapi Nabi sudah belok. Iya ko meko magampang ko sakaratul maut e engka paddoangeng. Engka paddoangenna tu termasuk Suratul Mulk. Itu memudahkan juga. Jadi engka to tu paddoangeng, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Itu baca. Makanya wenni Kamisi atau besok malam. Maghrib Jumat. Ko puraki massempajang mangaribi, akkaddeki massempajang sunna dua rakang. Tetap sholat rawatibnya sholat Jumat. Tapi niatnya tahwini sakratil maut. Itu setiap maghrib Jumat. Sempajang sunna kemudahan sakratul maut. Itu dikerjakan hanya setiap malam Jumat. Ita purana massempajang mangaribi, akkaddeni massempajang sunna rawatib, tapi diniatkan sekaligus untuk tahwini sakratil maut. Aga ibaca, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha", akka 15 sirakang. Makanya 30 kali dibaca na dua rakaat. Iya. Biasa mo tajama kapang? Dena ka? Iya, nale de celoki masapari, cedde de taruntui. Iya, itu kuncinya. Itu sholat sunat tahwini sakratil maut. Tellu gunana. Nomoro siddi, iringangengngi dicabut ruh. Yang kedua, napaleppeki pole paccalla kuburu'e. Yang ketiga, melewati titian siratal mustaqim dengan mudah. Itu gunana. Jadi izazul ibaca 15 kali. Itu dalam hadis. Itu diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Iya. Apa biasa ka, Pak, Bu, mappasipulung. Makkedai gurutta, biasa istilahna gurutta tu makkeda mattale. Biasa ka mappasipulung haddesa. Sipulung maneng itu haddesa yang berkaitan dengan jalur-jalur keselamatan. Lau kasi mala, saya menarik kesimpulan, makkedaka, iyaro nabitta sukku memettoni batena taroangengngi leteang nappa mate. Sukku memettoni. Iya. Engka nengka namalasa nabitta kan, tandi lalo massempajang kan? Malasa ladde nabitta. Niga nasuro sellei? Abu Bakar. Wettunna nabitta nita Abu Bakar massempajang, sukku ladde batena massempajang, tanniana alena pimpingi, kasalamaiya toli alena pimpingi sempajangnge. Tata caranya sholat, Nabi sudah perhatikan. Sisenna malasa ladde nabitta, nasuro Abu Bakar alena tolaiwi. Nappa celle nabitta mitai sahabatna massempajang. Liwe rio rennunna nabitta nitana massempajang sesuai dengan yang Nabi ajarkan kepadanya. Jaji nappai massempajang umma'na nabitta mabbere jama, liwe'ni rio rennunna nabitta mitai. Sampai Nabi itu tersenyum walaupun dia sakit keras. Iya, mario ladde nabitta. Jaji itu tassempajang taccio ko imangnge, insyaallah. Marioni tu nabitta. Iya, itu kuncinya. Kemudian kenro siki, makkeda okko laleng kuburu, aja tamaselang. Tapalabbammui Suratul Mulk, tabaraka, insyaallah. Inakenna paccalla kuburu. Iya, pa engka tu tau paboto, passempajang boto. Leseki runtu. Passempajang magala lo saung. Ya, saya tahu. Iya, iyana tiaseng orang muslim yang fasik. Engka tau makkoro, Pak, iya narewa pole abotoranna, ina de natinro ko de nabaca tabaraka. Iya napole boto, tanga benni tia narewa, subuh toi narewa, tuli nabaca tabaraka. Gangka napala. Sisenna mate, meloi malaika e callai, makkeda malaika tabaraka. Iyaro korangnge makkeda metto, aja mucallai, engka ka ilaleng. Makkeda malaika e, na iyana tu tau, tau kalasi, nasa cocok ni, tapi engka ka ilaleng. Maka dia itu tidak disiksa dengan Suratul Baqarah. Iyana tu nakka Suratul Mulk, iyana tu nakkeda tau panrita sepakat. Makkeda syafaat Al-Quran menjaga untuk tidak diazab. Syafaatna korangnge. Iya nabitta, tama pi naraka tae nappa maloli sumalai. Iya korangnge nabendu memettoki na de nicallai. Maka syafaat paling tinggi itu adalah syafaat Al-Quran. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.